1, 2, 3. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des animaux. C'est un chien. C'est un chat. Ce sont des poissons. C'est un requin. C'est un poisson rouge. C'est une raie. C'est une anguille. C'est une moule. C'est une pieuvre. Ce sont des oiseaux. C'est un aigle. C'est un cygne. C'est un perroquet. Mouette. C'est une mouette. C'est un pingouin. Un coq. C'est une poule. C'est un poussin. C'est un mouton. C'est une girafe. C'est un lion. C'est une lionne. C'est un tigre. C'est une panthère. C'est un léopard. C'est un dromadaire. C'est un chameau. C'est un zèbre. C'est un éléphant. C'est un rhinocéros. C'est un singe. C'est un ours. C'est une tortue. C'est une grenouille. C'est un lapin. C'est un renard. C'est un écureuil. C'est une souris. Un canard. C'est un cochon. C'est une chèvre. C'est une vache. C'est un serpent. C'est une abeille. C'est une fourmi. C'est un papillon. C'est une coccinelle. Go. C'est une mouche. C'est une araignée. Non, retour. Non, retour. C'est fini.